Sta li djuntu, li na Vila Nova, né? Ya, Vila Nova. Vila Nova. Por acaso, Vila Nova, Ponta d'Água ten txeu maltas ki sta na rap. Ya, dimas. Ou não? Ten txeu sim. N sa ta kola korason ki sta meiu partidu N tene mágua pa déntu ta faze txeu ruídu. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu li na kanal, nha nomi é Nilton Levy, oji nu ten un konvidadu ispesial, Boy Game! Nu sta na kaza. Na kaza mano, kual é go? El é li, tudu na trankuilidadi. Trankuilidadi? Yeah. Li pa praia es kalor li sa ta entra dretu na peli? Dja kumesa kenta, dja kumesa kenta. I djuntu ku kalor tanbe ki ata kenta, veron sa ta txiga i bo en termus di produson tanbe bu ka sta ta da moleza manu. Oh no, mi sa mo mo kalor ki sta ben li, kenti kenti. Ma nu bai la na inisiu, mas antis disu di musika, ken ki é Boy Game? Boy Game é kel joven ki soi li, Boy Game é kel joven fokadu na kuzas ki el ta fazi. Ten sertus diterminason, kuzas ki N kre alkansa na vida. I un gaju gosta di brinka tanbe txeu. Ta xatia tanbe na mumentu di xatia, óki é nesesáriu, má sénpri N ta kre kontrola pa kila ka ten, bu sta intende? Mi é un jóven ki kre konstrui, muda txeu kuzas ki N fazeba na pasadu i gósi N ten nhas planus, nha obijetivus pa N alkansa. Mais ou menos kela ki mi. Bu sta xinti más maturu i ku propózitu más más ben na bu vida? Ya, grasas a Deus sa ta xinti kela. I múzika sa ta kontribui pa kela? Dimás. Sénpri kontribui désdi ki N ten stadu fitxadu na kes fazi más difísil ti gósi. I gósi N sa kridita kada bês más ku tudu kes feedback ki algen sa ta da-m, sa ta da-m más forsa inda. Oh no. Yeah. Uh, e, e modi ki é faze múzika pa un jovem ki sta li na Vila Nova? E pa mi, por exemplo, N ta fla pa nha kabesa, gosi sa ta bai más, N tene más, modi ki ta fla, más. Más propósito, más propósito, más moral, alén di kel-la N tene más. Kondisons. Por exemplo, N tene nha studu, yeah, N Yeah. tene kuzas ki N sa ta faze, ki é difísil ki un algen ki gosi ki sta la kre txiga faze. Mesmu ki é bon e pode ka tene kel kondisons, kel kuzas di faze. Ami na N tene un mini studu ki N pode faze kel-la. Gosi N sa ta atxa ma sa ta ser más fásil kada bes más i sa ta parse más apoiu tanbe algen ki kre pa tras, ki kre da un mural. Ki kre da kel suporti. Ya. I modi ki foi, modi ki bu entra na múzika? Ami múzika dja N ten un ligason ku el desdi mininu. Se pa na nha kaza sénpri es gostaba di múzika, nhas tias tudu. Desdi mininu sénpri N obi múzika i mi N ten kel amor la pamodi sénpri N ta odjaba ma kada múzika ki N obiba ta fiksaba mi na kabésa. Tinha bon mimória nton? Ya, N ta fiksaba, N ta fika ta rabenda, ta kanta, mésmu ki es en inglês asi, ki nen ka sabe kuzê ki sta fla, N ta fika ta rabenda. N ta atxa ma N sta fla igual, perfeitu, se. I kel-la pô-m ta kria kel amor ti ki N ben na liseu gó, ki nu ben kria un grupu mi ku nha bróda Lito Bombe ku Miza, ki tive kel apoiu di Nonaus tanbê, Azaias. Nu ben grava nos primeru son. Na kel uns 13 anu pa la si. I pamodi rap go? Bo ki skodjel o el ki skodjeu? Ya, ya, N ka sabe go, N ka sai ma N ta atxa ma mi N tinha kel influensia la pa rap mas, ya. Ma N ta obiba tudu stilu di múzika, mi Gil, tudu N ta obiba, tudu stilu di múzika, ya. Bu xinti más livri na rap, si kalhar pamodi kel kel liberdadi ki rap ta da-u ki otu stilu talvês pode ka da-u. N gosta di rap pamodi na rap, rap propi é un stilu di múzika ki ten ki ten txeu valor pamodi É un stilu di múzika ki ta faze algen pensa txeu, bu sta intende? Kada bês bu sta ta pensa na kuzas ki bu krê ben traze diferenti, bu ten más baras pa é más más létra mésmu. Si bu repara ten kes monti son alvês é pokus kuzas ta ripiti asi, bu sta intende? Kuzas ta fika-u asi. Ma rap dja nu ten ki ta ben mete-l monti kuzas, é vivénsia, é ben ku stória, é ben ku tudu tipus di sénas pa tenta toka, pa txiga na algen mésmu, mensajen, bu sabe? Kel-la pur isu ki N ta atxa ma rap. Bu ta bu ta kridita di sertu modu ma bu forma di faze rap muda, ma ten un antis i un dipôs di di Boy Game ki bu ta odja en termu di kronolojia di tenpu, undi ki bu tive un mudansa di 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 bu atuason na na rap? Bu ta konsigi fla? Dja N tive, ami mo N ta fla-u mi senpri ta ta tenta ben ku kuzas novu, ta tenta buska un kou diferenti, pur izemplu un spasu ta fla ya la Pur izénplu, na kel-la é ka nha zóna di konfortu, má N sta tenta bai la pa N faze un séna la pa N odja kual é. Bu sta intende? Ami N gosta di kel-la. Má mi, antis kantu N kumesa nha rap, nha rap foi di inísiu foi más é sô kuzas di violénsia, bu sta txeka? Kuzas ki manda viveba, prubléma, géra, kel-la. Má N ben odja ma kel, pamodi nos é kuzas ki nu ta fala, ki nu ta pensa. ki ta faze nos futuru, bu sta intende? Pur isu ki mi N bai kadia, N ta txama antis, N ta staba ta falaba txeu di kes kuzas la, ma é kuzas ki talvês kaminha-m pa la, pamodi kel-la ki N ta pensa ki N ta viveba, bu sta intende? Ya, gósi é kuzas ki N sta ta fla na múzika ki N krê pensa pa N vive, pa N transmiti, é kel-la ki N krê pa nha futuru, bu sta intende? Será ki es prizon ki kontise na bu vida faze-u muda? Tive un inpaktu na bu vida pa bu refleti di sertu modu? Bu ta kridita ma muda-u? Tive, tive un toki. Kadia i si ka ta muda ningen. Pamodi kadia li sin sin nu pode fitxa, li sin sin nu prende un algen e sta na un kadia fitxadu. Se e paredi e 4 paredi ku feru e ka sta muda ningen. Tudu e bo go. A kuze ki bo bu ta pensa, kuze ki kel kuza leba-u a rifleti, bu sta intende? Ma e ten kel toki, e ta da-u pamodi e ta da-u kel tenpu pa bu para pa bu pensa undi ku sta sufri, bu sta pasa fomi, bu ka ta odja ken ku gosta i gosi li bu kre odja bu mai bu ka ta konsigi, bu sta intende? É un kuza si ki un prosesu difisil ma bu ta supera ti bai, bu sta txeka. E ta da-u kel toki go ma odja si bu kre, e ta fika bu frenti ma é si bu kre. Ten pesoas ki ta fla ma rap ta influensia, stilu di rap ki un joven ta obi ô ki un kriansa ta konsumi. Ma ta influensia-l na kuzê ki el pode ben ser. Bo ta kridita nisu? N ta kridita sin. Ta influensia txeu propi. Yeah. I bo, kal ki é bu mison na, na, na rap oji? É rilata bu stória? É bu ta faze, ó ku ta faze un letra, bu ten preokupason di ken ki sa ta konsumi-l ô bu ta faze-l di forma livri, kel ki da, da? N ta faze tudu, tudu. N ta ten kes ki N ta faze livri, ki N ta fla, ya, N ka sta liga ningen sa fala kuzas di mi, ya. Ma ten kel tanbe ki N ta faze un son ki óki N sa ta skrebe própi N ta txiga N ta oia uns palavras fórti N ta fla, ya, xa N koriji, N poi kel-li pamodi kel palavra la mininu pode obi, pode nha mai pode obi, si ntende? Dja N ta limita txeu kuzas pamodi alvês di kuzas ki algen ta obi, algen ta odja gósi bo game la ten monti kriansa ki ta txiga na mi ta fika ta pô-m na klipi, si ntende? Ta fla monti kuza, kel kuza la ta da-m un mural pa es, ta odja-m komu un algen diferenti, sa txeka. Pur isu ki otu óra txeu kuzas ki N ta fla, skrebe kel-li pa N sema ta txiga na ses obidu. N ta krê limita txeu kuzas ki N ta skrebe pa N ta kridita ma palavra ten forsa. Pamodi é kaminhu talvês ki bu pasa pa la i ten sértus kaminhu ki bu ka krê ripiti i bu ka ta krê odja un jóven tanbê ta bai pa el. I bu ta kridita ma talvês di múzika bu pode salva? N ta kridita sin. N ta kridita pamodi txeu algen, ten txeu mensajis di algen ki es ta skrebe-m. N ta xinti memu kuzas di fundu si bu sai. N ta xinti memu txeu son di meu si ki N faze munti algen dja fla ya yo bu son sta pa baxu N obi bu son da mural bu sinti txeu algen dja fla-m kel-la. N ta kridita ma ten kel-la ya. Bu fla un palavra nisu bu ten un na un versu ki bu ta fla nha palavra sta fudidu no nha kabesa korason partidu. Kual é di kel múzika la? Otora ta sta mi konfundidu mestidu un abrigu tipu un ombru amigu. Qual é kel música lá? Coração que está meio partido. Som lá é um som profundo também. Tem participação de nha mano desse que respeito para ele também, forte demais na rap. Nha mano, é só para bu força lá, bo ka tem ninguém. É só para bu foca, para bu assim. Campeão. Props para nha mano desse lá, ele também é demais. Som lá, mo que ainda flow, ele tem txeu. Só para para bu ouvir, ele tem txeu dicas nele, você entende? Cenas. Mesmu ki ta kontise dia a dia, é ka sô mi ki ta oia kel-la. Isso é. É tipu un levada pa dipreson, talvês un jóven ki sta na dipreson, ki sta ta dizabafa. Ya, tanbê kel-la. Pode ser tanbê. Tipu un algen ki sta xinti sô, el sô, xinti ki sta meste un onbru di abrigu. Kel onbru di abrigu nes mundu li é Deus. Oh no. Bu ta inkontra-l sénpri, Deus? Ya, N ta kridita na Deus própi. N ta xinti déntu kadia tudu kel-la. N ta kridita na un ser Ten algun múzika ku faze ku ta arrependi oji, ku ta fla, pa N ka fazeba kel múzika la? Ten sin, ten múzikas ki N faze ta koba, ta manda boka, kel-la N ka ta, N ka gosta, N ka ta faze-l más. Sa fla kel-la é dentu di bife ô dja ultrapasa kel ki é bife? Ultrapasa, kes múzikas ki N ta fazeba un bês, ki N nunka lansa, ki ma munti algen obi-s na rua, ma nunka foi na kanal nen nada, éra sô kuzas di bife. Underground si. Ya, di street si, kuzas ki nu ta viveba na rua. Talvez tanbe é kabesa di kel altura, ki é di kel adolescenti, di kel ki sa ta entraba na mundu di joven, ta kre amaduresi, Pur isu, staba pur na kel isu ki N fazi. sta fla ma mi gosta nha tipu di múzika ki N ta faze txeu bês é pa kel-la própi. Ten txeu rapaz ki bo ki N ta fla é sa non ami N pasa kel fazi la, bu sta txeka? É un fazi di vida ki es sta nel ki es ka ta odja, si kre bu mostra-s es ka ta odja Kel realidadi pamodi es sta fokadu más é na ódiu, vingansa, kre, bu sta intende? Ki é un kuza ki es ka ta para pa es odja ma é un kuza ki ka ten nun sentidu. Mésmu ki bu bai bu faze kel-li, bu sta perde simé pamodi é sô sufrimentu pa tudu ladu, bu sta txeka. Kel-la é verdadi. Mésmu ki bu bai bu faze, bu bai ala bu ataka ô da tiru, kel ki for, má bo mê bu sta fika prejudikadu na tudu kuza ku sta nel. I bo oji bu kria alegria na bus múzika. N ta raporta na kes últimus ki bu da, ki bu da Gucci, kel Nu Ka Gosta, esi. Ten kes tema, é tema más vibranti, é tema más pa diverson. Ya, kel é kel otu ladu tanbê, pamodi na, sima nu sabe na tudu, na tudu kuza ten se área, bu sta txeka? Ten kel área ki, pur izénplu, gósi li, si nu sta ta foka na un tipu, pô, mensajens ka sta ta muda, mensajen sta la i sénpri nu sta kontrola kuzas ki N sta fla. Má N ta troka stilus di múzika si, diferentis ritmu pamodi públiku ten txeu, bu sabe? Kada un ta obi, alvês algen. Pur izénplu, ten txeu algen ki gosta pode obi un afro, gósi el nunka krê pa manxe, e pa e oia nha son, e bai ba odja kes otu, e ta ben panha kes otu rap ki sta la ô kes otu sénas, bu sabe. I bo bu ta entra na kel, di bu forma, bu forma di leba mensajen, bu ta kaba pa entra na kes fuzon la i faze kes trabadju. N oia alguns trabadju tanbe ku Ste ki sai. Kual é di Ste yo? Ste Volupi? Ya, Ste ki. Ste di zona? Não, Ste ki nhos ten. Sta prezu. Sta prezu, ki nhos ta kanta de vez. Ya, Ste nha irmon, é nha más grandi tanbe, bu sabe. Ya. Ste, PCC, é rapaz ki da-m txeu moral la riba tanbe, ki nu konvive asi di pertu, se pô. Ste, ma algen ta fla nhos, ken ki konxe-l ki ya obi algun kes poku di sel, Ya. ta sabe kual é di se trabadju. Ma kuzas ki ten ben mostra inda é dimás, bu sa txeka, inda ta ben Bu ta admira-l surprende txeu. txeu. Rei di bon planta, bati pala. É. Ta bati pala nha mano. Tropa ste ki é kila. One love. Tropa mesmo. E, e, e nhos tene algum trabalho futuro pa sai, ka si? Ya, nu tene som, nu tene som. Acho ki nha próximo som é kual ki sa ben sai na nha kanal. Triste vida di rua. Triste. Kuzê ki el ta fala? Ste e Kel kel música som. li. Kel son li é kel sena ki N kaba di fla gosi Ya, li. bu ta Kel, ta la. kel, kel mensajen pa tenta txiga na tudu jovens di tudu getu, bu sa intende? Memu manus ki sta memu N sabe, es sta perdidu na kel vida la, bu sta txeka? Pamodi ami N ta fika tristi óki N obi kes kuzas la, pamodi memu é kuzas ki mi N pasa, bu sta txeka? Nton e jovens ta fika la na kel memu siklu, bu sta intende? I inda alvês bu ta fala ku es, bu ta mostra, ma es ta mostrau kel otu ladu, ya, ma kel-li, ma rapaz ka kre pa bai la, e rapaz ka kel-li, kel-la, alvês N ta intende, alvês pirsigison ta sta di tudu dos ladu, bu sta intende? Óki un ben kel otu ta fika ku raiba, óki kel otu bai. Ma inportanti ki kuzê ku ki rapaz ta ganha na kel agu. Kal ki é vantajen nisu? Você intende? Agora un pergunta, pamodi ki anjus na txeu sa anjus na séu sa ta txora? Anjus na séu sa ta txora pamodi é un tipu é un un romansi, un amor ki tive un géra na meiu, você intende? Kuzas Un algen ki bu gosta del txeu, bu é un son ki N skrebe-l déntu kadia. É un algen ki bu gosta del txeu, nhos kaba pa sipara, bu sta ntende? I bo bu ben oja tudu bus erus ku faze. Tanbe, tu pô, eru ta sai na anbus ladu, bu sta ntende? Tudu nos ta sa ta era. Ki si ka ten rikonsiliason ka ta bai. So la é pur isu ki N ta fla ma anjus na séu sa ta txora pamodi kel romansi, kel amor ki kaba, bu sabe? I bo kuzê, kal kuzê ki dor, kuzê na mundu ki ta dueu más? Kuzê ki ten na mundu, ki ta kontise na mundu ki ta ki más ta ta perturba-u komu ser umanu? Na mundu ki más ta perturba-m komu ser umanu, N ta fla-u klaru ma é odja bu própi bu irmon, irmon ta odia irmon, ka ta ama kunpanheru, envês di nu sta ta djuda kunpanheru pa nu da kunpanheru mô pa nu labanta, nu ta sta ta tenta Odia kunpanheru pintxa un pa baxu pa nu tenta subi anos pa nu mostra ma nos ma é más grandi ki nu sabe ma más grandi ki ten é kel superior na séu. Oh no. Agora ten un kuza ki ta kontise senpri na nha programa Konvidadu Spesial, senpri ki ben un rapper es ten ki da kapela. Bu sta preparadu? Kal ki nhos kre obi? Sta livri, kel ki bu kre da-nu. N ta da-u, N ta da-u son novu ki N ta faze. Asi ta fika priparadu di un bes. Yeah, kel son el ta fla si, refron el ta fla, Forti tristi vida di rua, soldadus ka ta rikua, bitch niggas ta bua, real niggas ta funda, real niggas ta funda. Real niggas, real niggas, real niggas ta funda Real niggas ta ba baxu txon pamodi respetu Real niggas ta enfrenta prizon pamodi getu eh Real niggas ta sufri, real niggas ta txora Real niggas ta da vida pa kuzas li ben midjora Na street tanbe nu ta ora, nomi di Deus nu ta txoma Igreja so grana ki toma. Nu fika di fora Ali tristeza ta mora Munti mama ta txora Tropa ta ba di kana Simitério kama Li txeu manus ta funda na droga Ta leba ses vida perdidu na perdison Fin da skola ki izisti trabadju pa nega Ki staba prezu la dentu prizon Reabilitason, undi fika nton? Mi N ta atxa ma li sa ta falta union Unifikason, pa nos salvason Manda alerta pa negas ki sta Free pa tudu manus ki sta na prizon RP pa negas ki sta baxu txon Ben di korason, tudu nha irmon Tudu soudja ki ta luta pa si pon Forti tristi vida di rua Yeah, yeah, yeah Forti tristi vida di rua Soldadus ka ta rikua Bitch niggas ta bua Real niggas ta funda Real niggas, real niggas Real niggas ta funda Kel é kuza novu inda ka sai mais Sta louco, brother. Pa kaminhu Sta aprovado Mi N aprova, na casa N ka sabe Inda ten versu di Stê ki é surpresa ki sta fudidu. Kel-li dja N aprova. I kal ki é bu prusésu kriativu? Abo rimas i ideias, létras, óki bu ta kumesa ta ben ku fasilidadi ô bu ta matuta txeu pa sai un kuza? Modi ki N ta fla-u, kel-la, kel-la nha manu Stê ki fla-m el déntu kadia, bu sta txeka, N ka ta skese. Sénpri el ta fla-m ma mi mante un Ajilidadi na skrebe, bu sta txeu. Sénpri ki el fla-mi kel kuza la, sénpri N ta tenta fokaba nel, pa mésmu pamodi mi é un algen ki gosta obi, bu sta txeu. Óki algen ta fla un kuza, N ta krê foka pa N odja si. Ta observa txeu. Ya, pa N ten, pa N txiga nha konkluzon, bu sta txeu, pa N ten nha konkluzon. Sénpri el ta fla mi, mi N ta atxa kel-la, ma mi N ten fasilidadi na skrebe. Más ki poi un beat, N pode poi un beat sin da freestyle, N ta da, bu sabe. N ta da sima, si N ben xinta poi un beat pa N xinta pa N skrebe, ta sai kuzas más profundu mésmu. N ten fasilidadi na skrebe, ya. Pô, mi N gosta di skrebe, N ta skrebeba txeu, skrebe ku lé. Bu ta mistura kel dos ladu, kel fasilidadi na inprovisa, mas tanbe kel parti lírika ku ta kalma pa relaxa, pa tenta trabadja bu kaneta midjor na alguns parti, pa kre kes kódigu pa ben ku mas, ô nau? Kes sénas asi. I ten otu parti tanbe na múzika, na rap sobritudu, ki es ta fla di bifi. N ka sai kal ki é bu opinion sobri isu, si bu ta atxa-l un séna trankuilu, un séna fixi, un séna ki debe sta na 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 rap ô bu ta atxa ma sertus pode ser Modi N disnisisáriu? ta fla-u? Na, asi, ten, modi N ta fla-u, ami N ta atxa ma bifi, kel di mostra bifi, N ka ta atxa-l un kuza koretu. Óki sa mostra bifi, ami N ta atxa ma bifi é un kuza ki é bifi, ka ten pas, ka ten, bifi é bifi, bu sa intende? Ami N ta atxa ma é normal go un rapper elojia se kabesa, ma sen ki sa ta ponta dedu pa kel otu, sen nin ki sa ta faze un bifi, un korenti asi. Bu pode elojia bu kabesa, ah fla ma bo é patron, ma é bo ki ta manda, bo é mas bon kel-li. Tudu algen ten direitu di fla kel-la, bu sa intende? Ma kel ataki talvês. Ma kel ataki a ponta dedu pa un algen, bi bifi direitu pa N sabe, N faltou pa N sa fla ma bo é kel-li, ma bo é kel-la, kel-la ya N ka ta atxa-l nha stilu, bu sa atxa? Dja nu obi tra alguns trabadju risenti, sima fla, ten trabadjadu memu fixi. Proposta di album sta na bu menti, un mixtape ô modi? Ya, N kre, N kre, N kre, inda N ka sabe si si é pusível ma es dia N sta riba kanela pa N seria si N ta faze un kapa i N kre faze un EP. Dja N tene nomi pa el, kel EP txoma Oji, Onti, no, Onti, Oji, Manhan i Senpri. Kel-la ki é nomi di kel EP. El ta ben ser uns 3 volumi. É un EP mas N krê ben lansa-l volumi a volumi. Dia 29 N krê tra 3 son, pode sai un bónus. My Birthday, un son tanbê di meu ku partisipason di Jennifer. N krê faze por tudu pa si N ta tra kel kapa la inda es simana li. Pa un ese N ta ka faze master na kes sons ki N ta ka sta. Di sons ki bu faze, ten algun ki é bu prifiridu? Ki ta toka-u mésmu ki é bo ki faze-l, má. Gosi kel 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 tristi vida di rua li ki gosi é son ki más N obi, ya. Na karu, na skutador, na móvel, dentu di stúdiu, so kel-la. So kel-la. Bom, tanbê ten kes múzika di momentu, asi, igual kel ki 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 asei, ki foi más aseitu pa bu públiku, pa pesoas ki ta kunpanha-u. Nes mumentu ki ki sa masa kel di riba di baxu. Yeah. Kela el dja el mo ki N ta fla-u el é un son dja na nha kanal ki e bai mas rápidu ki tudu. Yeah, primeru son na nha kanal ki sa ta bai Korason Partidu ki tene mas txeu vizualizason na nha kanal, ma e bai mas divagar. Kel é o di riba, kel di baxu mo ki ta fla? Nu ka gosta, é o di riba, kel ki sta li ku bodon. Kel, kel, kel ki ta fla, titulu é Nunka Gosta. Yeah, Nunka Gosta. Pô kanta nu un koxa la. Es ta papia pamodi é di grasa, nada es ka ta paga I mi sa ta kaga na tudu kes fala. Es ta papia pamodi é di grasa, nada es ka ta paga I mi sa ta kaga na tudu kes fala. N pasa uns ténpu kabésa fudidu, ok, mi staba ditidu Trankadu na Son Martinhu ku 18 anu inda staba mininu N ka sikundi ningen nha pasadu, ma es ta papia dimás sen pagadu Odja mundu nigga sta mariadu, fla-m kal k'é motivu di inveja bu manu Ten kuzas ki li ka ten kabimentu, sta fraku ses pensamentu Pasa vida ta perde ténpu, ta kume boka ku konbersu Ta papia so ku zarabes, nen mi N ka debe-s Ma odja ku xadres, pode fla-s pa ben dun bes Tudu nha freges, mi ki rinka tres Ben nu brinda, nu subi la riba Sen kes nigga ta papia ta xiba Mi N ka nada ku mi si bu xipa Mi N ka sabe kuida di bu vida N ten nha meta, nha sonhu pa alkansa Si dja N txora, dexa-m ratxa grasa Pensa na bo, bu skese di mi Ténpu dja kaba, boy game sa free Ô di riba, ô di baxu Nu ka gosta kes nega ki ta xiba Props pa bo don la Mi ti mamara koru tambe Na son sa fixe, sa bon vibe E dja N oi ma ma dja bu tene bu stilu propi pratikamenti ki ka ten otu E en termus di gravason oji bu tene bu stúdiu ta fasilitau mas ne en termus di produson Ta fasilitau dimas pamodi kel la mi N ta akonselha tudu artista tudu rapaz ki sta faze rap si es atxa un kondisons di pega un moeda pa es kunpra un mikrofoni interface kunpra poi na kaza ba youtube bai ba ta piskiza mo ku ta grava ba ta kapta bu voz pamodi musika ten un kuza tanbe musika é ten un parti spiritual nel bu sta intende musika ten bo gosta di bu pode skrebe un letra N sta li na kaza si mi so, N ta txiga N ta pô-l. É diferenti ki N bai stúdiu pa N sta ba spera un ténpu si nin E ta ben otu stilu di vá, o ki sta bo so na bu kaza. Si ami gosi N pode kapta nha vós, si krê ka mi ki mix ki master, si nin, ma mi N ta kapta-l mo ki N krê. Si N krê N ta trabadja ku ken ki N krê, si nin, ma N sa ta faze ku nha mô tanbe. Kel-la é inportanti, kel-la é inportanti. Bom pessoal, N spera na kaza bu ki ta faze, ki gosta di múzika, dja bu ten ideia, invisti. Sériu, pamodi múzika é kuza ki ta ben da txeu i oji indústria di múzika kada vez más sa ta torna más fórti i sô ta konkista, sô ta konsigi kenha ki akredita i até kumesa oji. Boi, algun kuza ki bu ta krê fla ki nu ka pergunta-u? Nah, sa ba dja N fala fixi. Sta trankilu? Yeah. Si N poi ta fala, N ka ta kala gosi. Nton, kel-li, pessoal, primeru partisipason di Boy Game li na kanal, ka sertamenti ben más vez, pamodi rapazinhu li ka sa ta para di produzi, ami N ka sabe ma. Sa mo bo, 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 un bes bai. Sim, mo espontâneo. Nu ka pode para propi, ke nu nkaminhadu, nu ten ki ta faze kel ki nu gosta, ki nu ta xinti feliz na faze. Po ami N ta akredita ma si bu ka ta xintiba feliz na fazeba kela, bu ka ta dislokaba la di Tarrafal pa sen faze kes kuza la li. Bu ntende? Ten ki ten amor na meiu. É kel mano. Obrigado pa bu aceita. Obrigado abo, mi ki ta fla obrigado abo. Bu ntende? Pa ben ti txiga. Kampion. Firmeza nha mano. Muito obrigado mesmo. Moral, moral. Foi um prazer. Pessoal lá na casa, obrigado por nhos acompanha. Já não sabe, depois ali, nós passa na canal de Boy Game, tá? Nhos inscreve quem que é inscrito e nhos consome pro, produto que está lá, nhos partilha para propagar cada vez mais. One love. Coisa está para sair a nós. Aí Nilton yeah. Evidente Vila Nova. Oh não. Está na casa. Está na casa, na casa.